Lungdam peuhmah in ah tuni hun uk piah Sia Lang ahi zongin pawlpi mi a kuamah ciat i thungetnate Topa in hong dawng, Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tuni hong kikhawm thei lo den a cih mah bangin ah, zato ah Sia Tuan Pu te nuta ahi zongin nasem zong hon khat om in, a kuamah ciat in ah i thungetna Topa in hong dawng in ah tuni in ah hiah Siapa tawh hun manpha i zang khawm ding, amah pen district Kusa ah hong pai hi in ah, section Kusa zong pai hi in ah, aman pawlpi i local pen section 5 nuai ah, Tennessee District nuai, section 5 nuai ah i local a om hi in ah, tua tawh kisai in ah, tuni in ah a tihmat peuhna hun beisa ah siate pen i sap vive hi in ah, district makaipa ahi zongin, district secretary ahi zongin ah, i section, amah bek presbyter ci-in i sap vive mate, hun beisa ah hong pai un la, lungdamna thu hong gen un ci ahi zongin ah tuamtuam ah i sap hi in ah, tutung amau lampang panin ah, office nasem ding ahi zongin, Pasian thu hong gen ding ahi zongin ah, hong pai ngiat hi in ah, i sap hi lo mate, i sap hi lo in ah hong zasak in ah hong pai thei, October kha 11 ni hong pai leng a lem ding hiam a cih tak ciangin ah, nunga makaite in hong zaksaksa mahmah, pawlpi lamte in zong lem ding hi ci-in ah, i thungetnate Topa in hong za in ah tuni in ah lem in ah, amah zong eite laizang ah, Topa in hong puak manin nakpi takin lungdam thu i pulak phapha hi. Amah in ah, amau pen business ci-in tua, office lam tawh nasepte pen business zong ci-in ah, tua zong hong gen ding a, tua khit tak ciangin ah Pasian thu hanthotna tawh hong zomkhawm ding ahih manin ah, i vekpi in ah dingto kik leuleu ni in ah, Jesu min tawh muak nuam hang. Now I would like to invite our presbyter. It is always an honor and blessing to have you in our midst. And we love you. We love your preaching. Last year, you preached to us on the month of October, I believe. So whatever God puts in your heart, please deliver to us. And whatever you have, like business and whatever, just please take your podium and may God use you. Khut beng a tawh muak ziahziah ding hi hang. Thank you, Brother Coop. And praise the Lord, everyone. Topa min phat hang. You may be seated. A nuamin tu ni. I'm honored to be here today. Hih lai mun sanah tuni kong om theih nakpi takin ah, ka angtang hi. And I have enjoyed what I have felt thus far. No tu ciangciang a Pasian ompihnate lamdang ka sa a. It's always great to see Pastor Leon. Sia Michael tawh kimuh nakpi takin ka lungdam. And the ministers here at this church. Hih pawlpi a Pasian nasem i siate ka muh pen nakpi takin ka lungdam hi. This is a good church. Pawlpi hoih mahmah hi lam ka mu hi. We're not a great church. A gol lawmlawm i hih nai loh hangin ah. Because we're men and women and we're not great all the time. Numei le pasal i hi a, i vekin ah lian den khol lo hi a. But God is great. Ahi zong Pasian pen lian tawntung hi. And greatly to be praised. Amah pen phat dingin kilawm tawntung hi. And that's what makes the church very special. Tua in ah i pawlpi a tuam diak ahihna ahi hi. First of all, I want to greet each of you in the name of the Lord Jesus Christ. A masa penpen in ah min manpha pen Jesu Khazih min tawh na vek un hong len nuam ing. Let you know how happy I am to be with you and your pastor and the ministers today. Ya, Sia Michael ahi zong na i siate tawh hi ta leh tuni in ah note lakah kong omkhop theih pen bangzah takin ah ka lungsim sungah lungdamna om hiam cih pen kong pulak masa nuam hi. And I'm very honored to be in your business meeting. Tuni in ah hiah, pawlpi kizopna tawh kisai in ah tua na sem thei dingah kong om zong nakpi takin ah ka angtang hi. The steps that this church is making today is one that continues to establish you in the faith. Tuni hih banga i omkhop theihna dingin ah upna tawh kalsuan in ah nakpi takin ah upna na cihtakna uh hang hi. It establishes you in the faith and it recognizes you among the brethren. Bang hang hiam cih leh hih bangah upna kibang i hih tak ciangin ah i sanggamte khempeuh tawh, upna kibatpih khempeuhte tawh a kibanga upna i neihkhopna hang hi cih ka gen nuam hi. We're here this afternoon because you have a desire to be affiliated with United Pentecostal Church International. Tuni tak lamin ah United Pentecostal Church International tawh kizom khawm dingin ah lunggulhna lianpi na neihnate uh ka zak man nakpi tak ka lungdam. And the first thing we need to do is to set the members in place. So what we need to do is, if you're voting today, and if you're a member that qualifies you to vote, Tuni in ah member vote a pia thei dingin ah a kum cing ahi zongin ah, upna ahi zongin ah a cing i hih a leh, we need you to sit in this section here. Hih mun If that's possible, if we can do that. Yeah, that's possible. Okay. Or is everybody voting? Everybody can vote. Everybody? Yeah, like every adult can vote. Every adult? Okay, make sure that they, and then I need to get an account of who's voting. Yeah. Shall we say like 18 and older? Yeah, it's almost. Okay. Kum 18 tungsiah te in ah tuni in ah vote khia thei ding hi, me khia thei ding hi, UPCI tawh lungkimna, kizopna lungkimna cih tua na sem masa ding hi hang. So if you're not voting, here's how we'll do this, Brother Coop. Hih dan in ah hih ding hi hang. If you're not voting, I think I need you to sit on the far back row. Vote a khia lo ding khempeuh mah a nung lamah na na pai un. 18 nuaisiah khempeuh mah cihna maw. 18 a cing nai lo, kum cing nai lote. I think all the children, younger. Yeah, on the back. Go back. Is that okay? Yeah, that's fine. Okay. A kum 18 a cing khinte bel a mailam a tut theih maw. And I have one of the ushers. I need one of the ushers to come. I need him to pass these ballots out. Usher hong panpih dingin ah upate pawlkhat hong tangzang le uh cin ut hangin ah hiah, Upa Sum Mang ahi zongin ah, Upa Zan Kap Pu ahi zongin, Sia Lang ahi zong, Sia Vung ahi zongin ah, hi a manlang thei ding tamsam ni na. Hiah sanggampa Khup Tuang Muan Lian hong pai vo, no teng a manlang thei na hih hong gelhsak den maw. We need to pass these out to the voting members, those that are voting. They get one apiece. Mi khat in ah khat ta ngah dingin ah, i vekin ah me a khia ding khempeuh kum 18 a cing khin khempeuh i vekin ah dingto ni leh. That's fine, they're voting. Okay. And I really need a count. Tua tak ciangin ah a mi hong sim un ci maw, mi bangzah pha hiam ci hong sim un ci. Ahih theih leh nih, Sutno le Sangbawi in ah mi bangzah pha hiam ci hong sim ve, bua hehpihna tawh maw. A ding khempeuh bangzah pha hiam ci hong simsak le uh cin maw. Pardon? Yeah, I'll explain when they get it. Okay, i ngah kim khit a ciang bang ci lai gelh ding ci hong gen in teh. And tell them not to mark anything yet. Bangmahmah gelh nai lo ding maw, bangmahmah na kui nai kei un ci. Den ciang gen. Yeah, I'll explain it. Laimal nih a tungah kigelh in ah, den ciang amau, aman hong gen in cin maw. Tua ken hong hilhcian kik ning. But we do need a correct amount of people that we're voting on. I'm happy. Tua lai bangzah kingah a, a vote bangzah pha hiam cih pen kician takin ah thei nuam hang maw, mi bangzah lian pha hiam cih. A tungah pen mi bangzah pha nga maw. A tungah guk maw. A nuai a te a vote kiang phamawh kei te ngam teng hi la lai. There are some Sunday school teachers. Do we need to invite them here or not necessary? Sunday school sia siamahte zong hong paito leh zong a vote a khiat nop nak bua le maw. Tua Sangbawi maw khat in na na samsuk. Sun lo in a tunga te na sam leh. And then the paper shows the received and accepted. And very accurate. But what I need is a count of members of voting. Those that are voting. A me a khia thei ding lian pen bangzah pha a, tua i sim teng lian le me tang a ngah. Amau a tungah mi nga. Amau me a khia ding ciangin me tang zah lian sim in ah, a me khia thei zah lian ding sim a ngeina uh maw. A thu lamdang hi lo. Sunday school siamahte ngaksa ni, amau zong tungto in teh. And we're in no hurry. Manmawh huai kei ci, manmawh huai kei ci. We're good. We're good. Maman hua ka tui dawn loh pen hong khak to sima ka dang keu tua. Hopefully I had enough. Siapan zong kisam thei te kidawn nai. Hopefully I had enough ballots. I may not have had enough ballots. Ah, thank you, sir. Thank you, sir. This UPC paper always need water. Always. Always. Always need water. Bangzah pha vekin i theihna hia? Sim kik maw. A tungah bel nga pha maw. Sunday school siamahte hong tung kim ta maw ta. Man nai lo. It's still counting. A tungah bel nga pha maw. Khat, nih, thum, li, guk pha, guk pha. Every church is different. They have their bylaws. Who's qualified to vote? You know, if it's 18 or above, that's fine. You know, we got some young people in the church. We probably got votes. But I would have to go back and look at our bylaws. We haven't voted on it in a long time. But yeah, this is good. Yeah, this is good. Hih tengah Siamah Siam, Siamah Thawn le Siamah Sawn Cingte zong na piaksak vo le. Hua lamah mi thum hong kibehlap kik maw. Bangzah? Oh, 90. How many? 90. 90? Yeah. Kei nong sim uh hia? Kei nong sim uh hia? They include me. 90, so you're 90? 90, yes. 90, very good. Okay. Okay, they can be seated. A nuamin tuk kik nei le. I just take it one. Sunday school siamahte na na om suak phot, phot bo maw, hih business i man masiah maw. Prior to our voting, I want to discuss the benefits of becoming affiliated. Vote i khiat ma deuh in ah UPCI tawh kizom hi leng i hamphatna benefit tawm hong gen masa nuam ing. The UPCI General Constitution recommends that every church affiliate. UPCI ngeina ah pawlpi khempeuh pen, tua i kawlukhu nuai i om kim ding pen a deihna hi. For the sake of identification, fellowship, cooperation, and protection. Khat le khat i kitheihna ding ahi zongin ah, kipawlkhopna ding ahi zongin ah, bangkim khempeuh ah kilawmtatna a hoih semsemna ding lunggulhna hi. A local church will enjoy many benefits of fellowship within the district. Local pawlpi in ah i district tawh kikal ah tampi tak kipawlna, kipawlkhopna kinei ding, kinei to semsem ding hi. There are camp meetings, Camp meeting cih khawng a kipan. Section events, Tua khit tak ciangin ah thu tuam, thulian tuamtuam bawl hun khat peuh ciangin zong. Times of fellowship within our district. I district sungah fellowship neih hun khempeuhte ah. We have an annual district conference the spring of the year for our ministers. I ministerte khempeuh a ding ahi zongin ah kum simin ah district khawmpite zong nei hi hang. The Tennessee district owns a beautiful campground in Bon Aqua, Tennessee, Camp Lake Benson. Bon Aqua, Tennessee ah bek, Ben Lake, bek. My tongue slip. Ah, that's all right. You're good. District campus nasia mahmah, hoih mahmah khat kinei hi. Tua pen Pasian thupha i ngah mahmah khat hi. The major benefit of affiliation is to provide procedural safeguards in times of transition or dispute. I kizopkhopna ah a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh haksatna khatpeuh i tuak hun tak ciang, tua hun tak ciangin ah hong kem, hong khoi, hong theihpih. There is protection that comes with affiliation. Amau hong kipna pen a zudiakin ah a tihmatpihna sungah hamphatna om hi. The church is protected against a leader who would fall into some serious sin or false doctrine. Pawlpi pen gentehna in ah doctrine man lo hong hilh khatpeuh om leh thuman thutakah hong panpih, hong huh, thuman thutakah hong makaih cihna hi. The pastor is protected against a disgruntled member who seeks to undermine him or her. Pawlpi bek hi lo in ah i siate nangawn zong deih loh pen haksatna thuman lo a om tak ciangin ah district in ah panpih hi. The pastor's work is protected against a successor who falls into serious sin or false doctrine. Pastorte nung a thuapte ahi zongin ah, hong thuap ding khat peuhpeuh pen doctrine man lo cih khawng, tua banga thuman lo om hun tak ciangin ah thuman banga a makaih ding le thuman banga a panpih dingin ah hih a tihmatpihna pen thupi mahmah hi. Many churches in such situations have preserved their property and their existence because they were affiliated. Pawlpi tampi takte pen tua bangin ah amau i neihsa vansate, van khat peuhpeuh pen mi gina lo ahi zongin ah, kipawlna gina lo ahi zongin ah, a tun lohna dingin ah nakpi takin ah kikem uh hi. Affiliation does not infringe upon the rights of a church and a pastor in any way. Tua a tihmatpihna pen tun ka gen nop ah, i siapa pen ama ut bangbanga hih gawp ding, ahih kei leh aman deih taka hih, ama deihna banga hong hih gawp ding cih nam hi lo hi. Affiliation does not make a local congregation liable for the actions, responsibilities, or debts of the district or the general organization. Hih kipawlkhopna in ah pawlpi mi khatpeuh sihna manna tuak tak ciangin ah i go organization tavuan la ding cihna zong hi lo hi. The affiliated church is still a distinct legal identity and responsible for its own actions. Hih a tihmatpihna in ah local i pawlpi pen amau le amau kimakaihna ahi zongin ah amau le amau kalsuanna ah suak taktakin a kalsuan theihna dingin ah thapiakna zong kihel hi, tua zong ahi hi. Assets held by the name of the local church cannot be seized or paid judgments against the district or general organization. Oh, one more time. Assets held in the name of the local church cannot be taken, cannot be seized to pay judgments against the district or general organization. I pawlpi i sum sayen banna khat peuhpeuh pen i district in ah mawhsak thei lo. Na sum sayen uh man kei ci ahi zongin ah na khat peuhpeuh pen district in ah tua banga thuneihna sum le pai vai-ah local tungah bangmah tavuan nei lo hi. So I'd like for us at this time to stand, and I want us to pray. I vekin ah dingto in ah thu ngen khawm leng ka ut hi. Before we pray and before we cast this vote, Thu i nget ma le vote i khiat ma deuh in ah, we want the Lord to really deal with us and strengthen and help us. Pasian in ah hong ompih ngiat, hong kithuahpih ngiat in ah ama panpihna thu ngen khawm ding hi hang. I appreciate this local church, and I appreciate your fine pastor. I pawlpi pen nakpi takin ah hong pakta mahmah ing, Pasian nasem kician mahmah zong nei i hih man nakpi takin ka lungdam hi. Very thankful for this ministry team that has assembled to support the man of God in this local church. I pawlpi in ah i siate panpih in ah, i siate in ah i pawlpi hoih tak kem in ah, hih bangin ah pawlpi cidam mahmah kong muh man nakpi tak angtang phapha ing. This is a good thing. Hih pen a hoih mahmah, etlawm mahmah khat ahi hi. This is an honorable step that this church is making today. Tuni in ah hih bang dinmun ciangah i kalsuan theihna dingin ah, tua bangah i kalsuannate hangin ah nakpi takin lungdam ing. This gives you an identity that is beyond these walls. Tua in bang hiam cih leh, hih sanga a sensang zaw, a thupi zaw, a nopci zaw dingin ah i kalsuanna dingin ah i step-te hi ci-in ah ka mu thei hi. We need to be able to fellowship with like-minded Christians. Khazih lungsim, Khristian lungsim nei in ah a kipawlkhawm dingte i hi hi. Amen? Amen. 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 I want us to pray. As a matter of fact, I think it would be good to have your pastor come and pray, and then we will continue. I siate hong paito hen la. All of them can come. I siate hong paito hen la, thunget hong makaih ding uh hi, tua khit tak ciang amah ban zom to ding hi hang. Topa'n i pawlpi hong panpihna ding, mailam hong ompih semsemna ding in ah, Sia Michael in ah a gingkhiatna hong neihsak hen la, i vekin ah zong ngen in ah, thu ngen in ah. Whatever comments Pastor would have, have him pray. I vekpi in ngen ni in ah, tuni in ah hih lai section pastor pa hong paina pen picing le nuntakna khalam salam ah ahi zong kimakaih zia ahi zongin salam ahi zong a picing mahmah dih in tuni in ei hong kipsak nuam ahi a, eite pen international bek zom dih loin tawntung nuntakna tawh a kizom, Jerusalem khuapi tawh a kizomte ahih manin, Zion khuapi tawh a kizomte ahih manin deihtakin Topa kiangah thungetna hoihtakin nei in ah, khat le khat itna bekin vaihawm a Topa gualzawhna tampi tak le ka deih khat om lai. Vangliatna, Pasian vangliatna tawh a sawltakte mah banga ei a mawk din hi loin Topa'n thupha hong piang in ah deihtakin thungetna nei in ah lamdang takin Topa'n ah hong makaih theih nadingin Jesu min tawh thungetna vekpi in nei dih hi hang. Vekpi in nei dih. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Topa na hehpihna a thakin kong phat hi. Leitung vantungah Topa deih ka sa deih ka deih gualzawhna Topa Pasian nangman, hallelujah. Topa tuni in ah Topa si le sa dan a Topa ZPC ci a Zomi Pentecostal Church te Topa Pasian tuni in ah a picin nading a khanto nading bek tham loin International UPCI tawh Topa kizopna Topa Pasian aw a picing dingin, a khangcing dingin, upna lamah lampial lo dingin, kha lamah kalsuan siam dingin, nuntakna thak tawh, gualzawhna tawh na tate nong makaih dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni a Topa section pastor pa i, hallelujah, Topa gen ding thu le late mahmah zong kote nuntakna, kha picinna, kha lamah cidamna, nuntak sauna, gualzawhna le Topa Pentecost power, the power of a Pentecost power. Hallelujah, Topa ka ngah theih nading uh a na tate tungah Topa tuni in na nasepna lianpi tak Topa mu ding ka hih man lungdam thu kong ko hi. Tuni in Topa Pasian kote, awle Topa, awle local panin section a, section pan district a, district panin international dong, international dong kizom dingin Topa Pasian ka khate uh, ka Topa ka pumpi uh, ka nuntaknate uh, nangman Topa Kha Siangtho pilna, Kha Siangtho hau mahmahna, Kha Siangtho vangliatna tawh, Kha Siangtho nopsakna tawh na tate nong makaihsak dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni a Topa, kote in ka nget dan zong ka thei kei uh hi. Nangman hih pawlpite Topa Pasian aw, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding a, hell khua kongkhak in zo lo ding ci hi. Halleluiah. Hell khua kongkhak zo lo bek tham lo a, Topa Pasian bit taka, awle, hih Topa pawlpi sawm khempeuhte tui le Kha Siangtho tawh pianthakna, si tui kha tawh pianthakna, upna bucing tawh Topa kalsuanna, picinga nuntakna thakte ngah, thupha nong piaksak gualzawhpih dingin, leitung vantungah mite tehtak dingin, pawlpi picing tak ding le Topa, leitung khempeuh dah full gospel to the whole world. Leitung mun khempeuh ah nangma upna bucing tangko thei khop dingin na tate pilna, siamna, hauna, vangliatna, gualzawhna, nasep theihna thupha hong pia. Tuni na tate tungah Topa tuni-a siapa hong kipsak mah bangin na vantung tawh kizom a, Pentecost ni tungzam Jerusalem tawh a kizom ngiat na tate thupha hong piaksak gualzawhpih nang dingin ka hun ka vai ka nuntaknate uh Nazareth khuami Jesu Khrist na min siangtho in na hehpihna ngenin na khutah kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Topa Jesu min thanna gualzawh pahtawina tangta. Thank you, Pastor. Put your hands together and give God praise. Topa khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. A nuamna tu kik vua le siate. You may be seated. I vekin a nuamin tu ding hi hang. At this time, we're going to cast a vote. Vote i mekhia dingin ah kithawi ni in ah. To accept or to reject. A masa ah accept a cih pen bel ka thukim hi cihna hi in ah, rejected cih tak ciangin ah thukim lo cihna hi. Accept to be affiliated with the United Pentecostal Church International. Accept cih munsan ah i gelh a leh UPCI tawh kizopna ka lungkim hi cihna hi in ah. Or two, you can circle either accept or reject. Accept a cih mun a masa pen ahih kei leh reject cih tua a khat zawzaw, a khat pen thukim lo cihna hi in ah, a masa pen thukim cihna hi in ah, na lunggulhna bangbang, nang i suahtakna bangbang pen a nuai a git maw ahih kei leh pemsak maw ahih lecin. So we are accepting the articles of faith and the bylaws of the United Pentecostal Church, or we are rejecting the UPCI articles of faith. Kimakaihna ahi zong upna ahi zongin ah, tuni in ah i sanna, i pomna le i pom lohna me a khia ding hi hang. And if you can pass your ballot down to the right, your right, to the end of the row, and our usher can pick those up. Okay. Tua ballpen a kicingna, ballpen a kicin kei leh na gelh unla, tua khit tak ciangin ah na taklam vua hi cih dingin ah, na taklam uh panin ah usher te in ah me hong hawmsakte in ah hong kaihkhopsak kik leuleu leu cin maw, hehpihna tawh. Tua sumpi donna a lem a le inn tungah om lai ei tam maw? Tuate a lem khat peuhpeuh hong vaihawm unla. Dena upate in ah, dena a tangzang teng in ah na taklam vua hi cih dingin ah khia ding maw, a man masasa maw? I sumpi donnate inn tungah hiah khat bel om lai ven maw? Hih tengah bel nih om ven maw? A masa accept cih tak ciangin ah UPCI upna ahi zongin ah i makaihna pen ka thukim hi, ka deih hi cihna hi in ah, a khat zaw pen thukim lo cihna hi. One person not yet received the ballot. Okay. A ngah nai lo. Yes. Hong simsak. Okay. Sia Suan le Sia Ton Thang hehpihna tawh hong tangzang uh hen laitangah tua a kikhonsate hong simsak le maw. Hehpihna tawh pulpit tung hong kahto leh ci. Tua hih accept a cihte a tuam ah koih ding na, reject a cihte a tuam ah koih ding na. I may keep aside this one. Okay. Yes. A man. Is all the ballots being picked up? A vekin ah i khon nai hiam? Almost ready. A man a le, ya, siate tungah ngapsak leu cin maw. If this goes through, I'll have Pastor Leon. I need a board member. I could have a trustee, yes, secretary sign this, and I'll take care of the rest. But we'll get a picture of everybody, all the board members. Yeah, sure. Ma'am? Ya, tuni bel manmawh loh ni tua pen siampi nasep zong hi in ah, siate nong sim dingin, tak hi tak ciangin ah, me a vek khempeuh a khia ding pen 90, sanggam Nu Vung Bawi kisim lo kik maw taw. Sim maw, 90. Tua teng hong sim ding tua khit tak ciangin ah, hiah board, en board pen bel Board of Trustees le local board a khen in Board of Trustees panin ah, board member khempeuh ci ziau ni, board member om thei khempeuh hong paito ding man kizaih ding ci maw. Man kizaih dingin tua tak ciangin ah, amau zong sign thu ding maw. It's about 70, two-thirds majority vote. So I would assume we have 70. I have no doubt. Yeah. Maybe a few may not understand fully what this means, but no, this is a good thing. Yes, it's good. It doesn't change anything. Folks pass from church. Oh, yeah. That's good. Oh, today, some of them, they work today. Some people, but they don't No one against it. Yeah, those that were against, they've already gone. Yeah. Tell them just to write down a total. How many for, against? A sim ka cih lai ang, lai ang a. Lai tuate a nung lam. Till now, no one. That means we have this period of Will there be activists for the other side? No, no. Just preaching. Yeah, that's good. Yeah, I had service today. Pardon? Not so. Not really. We're using masks when we come in, but the people are sitting like y'all are. We're just, I don't know, it's hard. Wow. I think around 5,000. Yeah. Seven. Yeah. I think they. Reject just one. That's a miracle. It's a miracle. I'm gonna tell you, that to me is just about, it's not, but one. Okay, it's good. It's good. You know what? I'd like for you to stand if you would. I vekin ah dingto kik ni, hehpihna tawh. This church has very strongly voted to pass, to adopt the Articles of Faith and the bylaws of the United Pentecostal Church. I believe you need to give yourself a big hand. I pawlpi in ah UPCI bylaws and doctrine ah zong nakpi takin i pomna le i kipumkhatna kimu ahih man khut beng Topa min phat khawm ding hi hang. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Topa na hoih lua hi. Amen. Halleluiah. Well, that is absolutely tremendous. And I would like for the pastor and the board to come, 'cause we'd like to get a great picture of these fine folks. Board members khempeuh, pastor te, upate, a om thei zahzah hi a pulpit tungah kahto leu cin, hehpihna tawh, a zahtakna tawh kong sam hi. Board members. Man zaih theih dingin aw, man zaihte zong camera lian thei thei hong paisuk in teh, hong. Brother Kong, can they use your phone to take a picture? Yeah, sure. I want to make sure Brother Brown gets this picture. Yeah, sure. Yeah, yeah. Okay. Man hoih pawlkhat ten zong nana zaih hamtang leu cin, district makaite tungah zong a kipuak nuam khat hi in maw? A mawh kei a om zahzah hi lele. Women president is not able to come today because her daughter is sick. Oh, oh, oh. Yeah, that's fine. Oh, I understand. I understand. They'll be here. Okay, guys. Here, y'all get up. Yeah, get close, close, close. Very good, very good. A suak lo ka mo long gen ngam lo lawmte. Suak kim lo mi sa mo. Very good. He's taking a picture. Uh-oh. Okay. Okay. Tell them I do not have COVID. Come close. COVID nei. No COVID. Isn't that great? Na sia lel hi lo hiam mate ci ei. Isn't that fantastic? Give the Lord a hand. Topa khut bengna tawh pahtawi khawm kik ni. Look what the Lord has done. Amen. Hallelujah. Amen. Look what the Lord has done. Topa na khempeuh sem khin zo. Come on, let's give him praise. Give him praise. Thank you, Pastor. Khawm ding hi hang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Lungdam mahmah ei, tuni-in ah Pasian hong hehpihna tawh, siapate, districtte deihsakna ahi zongin, Pasian deihsakna tawh tuni-in ah eite kalsuanna lianpi tak mai Topa'n kipung kipatsak nuam a, tuni-in i hate, tate, i khutte, thate zangsakin Topa gamah mainawtin kalsuan ding ta hi. Halleluiah. Topa'n gualzawhna tampi tak hong pia inla, khalam thupha, taksa thupha tawh eite kizopna mahmah gualzawhna tampi tak Topa'n hong piak theih nadingin, tuni-in Topa'n leitung dan zong tawh a kibat hang, hih pen kha dan ahi a, Pasian in ah bulpi nei dingin ah Jesu suangpi tawh a kilam a, amah tung pana Jerusalem pana nuntakna thakte tuni-in ah a dawn ding zong Topa'n dong deih hi. Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Siapa zong den ah ka Mangpau thei tam thei lo in ah, ka gen teng zong nungkum a a thugente pen deihtakin thupi ka sa a, tu tawh kibang eng, koten kong ngak lah uh a, nangman oh Topa nong zang kik dih a, tua sangah a nasia zaw in ah, tua hong pai mi until you come back ka cih pen hong pai mateng i ci, i man lian dih in ah, Topa in thupha hong pia dih. Halleluiah. Amah Topa hong zang dih. God use Pastor. Hallelujah. All right. Tell him no pressure, no pressure, no pressure. Amen. Praise the Lord, everyone. Again, I'm so glad to be here, and I'm so happy. Nak